Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws, hnub no ces tuaj txog puag saum roob Phav Ciab puag saum no ces muaj txiv pos na, cov txiv pos daj nyob puag pem toj siab na, peb saib os, pos siab daj vog ntawm no. Peb mus saib mus de na. Cov txiv pos no mas ntev tshaj plaws, los tsis tau pom, nyob rau puag saum pem toj siab, puag pem toj siab thiaj muaj xwb na. Nram peb cov zos nram chaw qis ces tsis muaj li os. Peb mus de txiv pos saib na. Cov txiv pos daj vog tom no, tab tom de tom no na. Thiab lub caij no ces yog lub caij txiv pos, cov txiv pos daj tom no siav siav na. Thaij ze sab. Cov txiv pos daj es nyob puag pem toj siab thiaj muaj na. Pom ib teg siab nyob hauv no. Nws zoo no na. Txiv pos daj. Tsis qab txhob no puas qab na, muaj ib txhia mas qaub qaub. Ntxim qab tshaj plaws. Thaij ob lub saum no. Nyob puag saum Phav Ciab, roob Phav Ciab saum no thiaj muaj xwb na, cov txiv pos no. Puag thaum ub peb nyob puag pem toj siab mas lub caij no ces txua ib leeg lub raj, leeg lub raj ces mus tuav txiv pos noj puag tim hav pos na. Cov txiv pos zoo li no. Nej twg xav noj ces tuaj puag saum roob Phav Ciab saum no na, thiaj muaj na. Nyob rau peb teb chaws Kav Xim ces tsis muaj li. Yog tias xav noj ces tuaj puag saum roob saum no. Puas qab os? Nws muaj cov txiv paj ncev toj thiab txiv pos nyob ua ke na. Cov txiv pos zoo no. Ntxim qab tshaj, ntev ntev tsis tau noj mas noj mas qab tshaj li. Tuaj nyob saum no ces ev kiag nram tsob txiv li no noj xwb tiag. Nyob rau saum no no no, no no ces zoo li tej pos no nws tsis loj heev na yom. Nws tsis loj heev. Cov daj daj puag tod, lawv tej no tod ces yog txiv pos tag nrho. Ib pliag pais saib puas muaj tej tsob ncw ncw mam li thaij rau peb sawv daws saib na. Cov no tshav kub kub. Tsob saum no ces yog txiv pos nws twb siav siav thiab tsob saum no. Cov txiv pos no ces nws siav, thaum nws siav ces nws daj daj li no na, nws daj daj li no. Muaj tej tsob mas qab zib heev os. Lub thaum ub peb me nyuam yaus peb pais de mas de muaj siab tiag. Txua kiag ib leeg lub raj ces ntim ntsev, ntim ntsev ces pais tim tej hav pos ces pais tuav noj na. Siav daj vog saum no. Lub caij no ces tam sim no ces twb yog lub 3 hli ntuj na yom, 3 hli ntuj ces nws tab tom siav na. 3 hlis 4 hlis ces tab tom siav siav. Txij ncw tiag tsob saum no no. Tsob saum txij ncw tab sis siab siab puag saum de tsis laib. Nyob no ces kuv ke de ke noj. Cov zoo li no ces tab tom txi ncw, tab tom tsis tau siav na cov no. Txi ncw sab plaws saum no, tab tom ua ib co txiv pos ntau zoo yam no. Re saum no mas ncw tshaj plaws, ob peb hnub siav mas xyov cas ncw li los. Tseem ua tej reg tej res zoo yam no xwb. Ub, txiv ncw tshaj plaws tab sis tsis tau siav. Ob peb hnub ntxiv ces cov saum no siav ces ntshe ntxim qab heev. Puag thaum ub peb nyob puag pem toj siab thiab muaj xwb. Tus no de, tab tom de txiv pom. De lawm ib teg no ntxim qab tshaj. De tom no los thiab de puag sab nrad los. Nws muab tso twg ne? Nws muab nplooj yom. Cov txiv pom thiab cov paj ncaim toj ntawm no nyob sib xyaw daws li no na. Txiv paj ncaim toj ces tawg paj liab vog ntau tshaj plaws. Ho txiv pom los tab tom siav siav thiab. Yog nyob ze mas ntshe niaj hnub tuaj de li lauj. Cas tsis nyob ze peb ne, nyob deb tag mas no. De kiag cov puag tom no. Muaj muaj pom thiab, muaj muaj pom ces maj mam de. Txij ncw kawg mas yom. Cov saud lawm tsis tau siav, cov saud ua cov, cov ntawd hu cas, cov ntawd hu cas, ua quav nas. Siab. Cov txiv pom zoo no. Leej twg xav noj ces tuaj de. Leej twg xav noj ces tuaj puag saum roob Pham Ciab na. Puag saum roob Pham Ciab no mas muaj txiv pom ntau heev raws tej ntug kev na. Caij tsheb tuaj ces ncaim tsheb ces mus de noj. Ntxim qab tshaj. Muaj ib co siav nyob qhov no, cov no loj loj na. Cov loj loj yam no. Muaj ib co no puas qab. Qab qaub qab qaub li. Leej twg pom leej twg xav noj no ces tuaj noj lub caij no na, lub caij no mas saum roob saum no muaj ntau na, cov txiv pom no. Pom khawb os. Muab kiag ris no los saib. Ris no txi ncw tiag. Thiab ib co txiv pos loj loj hlaws hlaws na, ntxim qab heev. Siab na. Pom mas xav de tshaj li. Kuv muab thaij no neb saib ib pliag kuv mam de. Tej co loj heev na, ntxim qab tshaj. Nws muaj cov niag paj, paj nroj dub na, peb hu paj nroj dub cov paj nram no na. Cov no yog paj nroj dub, tej tsob nroj dub no yom. Ntxim qab tshaj tiag no. Mam de kiag. Yog nyob ze ntshe niaj hnub tuaj noj li los. Tab sis nyob deb ces nyob nyob tuaj txog ib zaug xwb. Tsob no loj na, tej lub txiv pos loj li no. Nej twb xav noj no ces yog tsis pom qab no ces nug kuv na, nug kuv mam li coj nej tuaj noj na. Siab heev na. Lub caij no tab tom pib siav. Kuv de kiag lawm ib teg no. Ntxim qab tshaj cov txiv pos no na. Yog yus pom yus tsis tau noj mas yus mas nqhis tshaj li. Tes no tseem tshuav thiab. daig dhau. Dev lawv ib teg no na, ntxim qab tshaj li os. Cov me hav paj dawb nroj dub no mas tag paj paug xwb os lub caij no na. Tag paj nra paug ib yam nej pom no. Cov no ces yog cov nroj dub. Qhov no mas siav ncwj tshaj plaws li os. Cov txiv pos txiav siav tab tom txi ywg daj vog no. Yus tuaj pom mas yus muaj siab de tshaj plaws li. Tej txiv pos no na. Tab tom pib siav, sab tom no ces siav lawm tab sis ib co nyob rau sab tom no ces tab tom ua quav nas lawm, no yuav pib siav thiab. De tau muaj siab dhau tej txiv no. Ntxim qab heev na, leej twg tsis paub thiab leej twg tsis tau noj no ces tuaj noj na. Nyob puag saum roob no mas muaj ntau heev no cov txiv pos no. Ib co qis qis tab tom zoo de xwb os. Tab tom zoo zoo de tsis tau maub. Ntxim qab dhau tej txiv pos no. Ib txhia cov me nyuam tub me nyuam ntxhais xab maim no lawv cov nyuam qhuav yug rau xab maim no xyov lawv puas paub cov txiv pos no na yom. Ib txhia tsis paub tab sis cov nyob pem toj siab es kawg kawg noj ces tej zaum lawv paub kawg, pom ces yeej paub na cov txiv pos no na. Siab daj vog li nej pom no. Lub caij no ces tab tom siav siav lub peb hlis no mus rau lub plaub hlis ces tab tom cov txiv pos no tab tom siav siav na. Siab heev. Tej res no ces twb pib pib twb poob na, twb pib poob na. Yog tias nws siav siav li no ces nws yuav poob thiab na cov no na. Qab tiag li. Muaj ib co nyuag no qib ces zaum de los ib tau, tab sis mas muaj muaj pos na. Cov no ces yog txiv pos xwb ces cov tsob ntoo ces ua ua pos tab sis cov txiv no ces de tau cov txiv kuj qab thiab. Txi tau cov txiv ntxim qab thiab. Cov txiv pos no ces nyob rau tej qhov toj siab thiab mog na, tej qhov es txias txias na. Puag pem tej toj siab es txias txias ces nws thiaj li muaj cov txiv pos no. Ho nyob nram teb chaws qis ces tsis muaj cov txiv pos no. Siav daj vog li no, tab sis mas ib co qis qis no yom, qis qis no no ces txiv pos tsis loj li. De txiv pos seb. De txiv pos zoo no na. Nyob rau sab saum no ces siav. Nyob rau puag sab tim no ces lawv hlawv toj ces tseem ciaj ciaj sab tim no tuaj. No yog ib tsob txiv pos nws tab tom ua ib co quav nas pawg lug li no tab tom yuav txi. Tab tom yuav pib siav na, ob peb hnub saum no ces cov txiv pos no nthuav tuaj ces siav na cov no na. Nyob rau saum no mas txiv pos ntau heev li os, leej twg xav noj ces tuaj saum no na, tuaj saum no thiaj tau noj na. Ces los thaij thaij li no rau peb sawv daws tsoom phooj ywg sawv daws tau saib na. Ces leej twg ho xav noj los tuaj saum no na yom, tuaj saum roob Pham Yias saum no mas muaj ntau heev na. Ho yog tias leej twg ho tsis pom qab no los nug kuv mam coj tuaj na. Nyob qhov no ces nyob ntawm kev xwb ces tsheb khiav khiav ces ntshe yuav nrov nrov los peb sawv daws lam saib na. Mam li sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na.